Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Президент Гаглойты Алан схорзӕхджын кодта Хуссар Ирыстоны зынгӕ ӕмбӕстӕгты. Хорзӕхтӕ райстой культурӕйы кусджытӕ, журналисттӕ ӕмӕ ӕвзонг специалисттӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг инспекцион азылд сарӕзта хӕрзарӕзт цы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ кӕнынц, уыдоныл. Хицауад сфидар кодта 2025 азы паддзахадон бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фарст. Президент Гаглойты Алан паддзахадон хорзӕхтӕ радта республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕй стыр хайбавӕрд чи бахаста республикӕйы размӕцыдмӕ, уыдонӕй иу къордӕн. Хорзӕхджынты хсӕн уыдысты культурӕйы архайджытӕ, ӕвзонг специалисттӕ, экономисттӕ ӕмӕ журналисттӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты уӕлахизы сты азы сӕххӕсты бӕрӕгбоны хӕдразмӕ президент Гаглойты Алан схорзӕхджын кодта республикӕйы размӕцыдмӕ егъау хайбавӕрд чи бахаста, уыцы хицӕн къабӕзты минӕвӕртты. Бӕрӕгбонмӕ ма афтӕ уыди серынмӕ дӕр мохтар традицион фехалджыстӕм. Ӕндӕр ӕндӕр куыстуӕттӕй ӕрбахуыдтам ӕмӕ йӕ куыстуаты чи фесгуыхти ӕмӕ кӕм ӕмбӕлы паддзахадон хорзӕх, уыдон цӕмӕй мах дӕр фӕбуз кӕнӕм, фӕхъулон сӕ кӕнӕм ӕмӕ хорзӕхтимӕ иумӕ нӕ фыдӕбонӕн бузныг дӕр зӕгъӕм. Ахӕм мадзӕлтты хайадисын кӕддӕриддӕр ӕхсызгон цӕуы, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Мадзӕлттӕ алкӕмӕн дӕр ӕхсызгон вӕййы хайад исын. Нӕ куыд у афтӕ нӕ зӕгъын, мӕнӕн дӕр абон ацы хорздзинад ӕмӕ рӕсугъддзинад ӕхсызгон у ӕмӕ иу мад кӕнын, мӕ ӕз дӕр хайад райсын. Хорзӕхтӕ дӕттыны цытджын церемони ӕрӕмбырд кодта аивад, культурӕ, ахуырад, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ ӕндӕр къабӕзты зындгонд архайджыты. Уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты уӕлдӕр паддзахадон хорзӕхтӕй. Кады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Гуыцмӕзты Георги. Чи нӕ байхъуыста мӕнӕ чи нӕ схъомыл ахӕм не хсӕнадджыгӕн. Стыр хайбавӕрд ын ис Ирыстоны культурӕйӕн ӕмӕ уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Дарддӕр дӕр ӕхсызгон нын уыди, дарддӕр дӕр нӕ уӕ арӕхсинагӕй фӕхъазӕг кӕнӕм. Фидар мӕнӕ. Адӕмон артисты кадджын ном лӕвӕрд ӕрцыд зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы» кафӕг Санахъоты Олесяйӕн. Профессортӕй сӕ иу у нӕ кафджытӕ, кӕдон бынтон ӕвзонгӕй пенсийы сӕмбӕлды. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы мах дӕр куыннӕ фӕсырдӕм, ӕмӕ кӕм ӕмбӕлы, уыдон куыннӕ саккаг кӕнӕм, уӕд нӕ зӕрдӕ нӕхиуыл худджын. Уымӕн бауазӕн нӕй, йӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ мӕнӕн. Паддзахадон драмон театры артисткӕ Хуыгаты Альбина сценӕмӕкӕсӕгӕн зындгонд у йӕ бирӕнымӕц рольтӕй ӕмӕ йын абон лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕйы кадджын ном. Нӕ мӕстыну. Омиу дӕр мӕнӕ иу бинонтӕй холджын стӕм, ӕмӕ фыццаджы дӕр дӕ зӕрдӕ сыбӕллиси хӕйдӕг куы бохтат, мӕ дыл мах дӕр дарддӕр сысин кӕнӕм. Хорзӕхджын чи ӕрцыд, уыдон нымӕцы сты адӕмон инструментты оркестр «Айзӕлд» артисттӕ дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг стыр аргъ скодта ансамблы архайдӕн. Цыдӕриддӕр нӕм уазджытӕ сӕмбӕлгӕ, уыдон нӕ иууылдӕр фӕдис кӕнын байдайынц. Фӕлӕ уый ма чи байхъусын байдайы, уыдон алыхатт дӕр бахахх кӕнын байдайынц. Нӕ уазджытӕй дӕр нӕхи кой нал дӕр кӕнӕм. Нӕ стыр бузныг уӕ сӕрӕн. Паддзахадон хорзӕхтӕ абон райстой бирӕ ӕвзонг специалисттӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг у уӕлдай ӕхсызгон. Сӕ кармӕ нӕкӕсгӕ бирӕ сарӕзтой республикӕйы размӕцыдӕн. Мӕнӕрдӕбон се взонг адӕмы кой ракодтон. Ӕвзонгӕй адӕмы зӕрдӕ дӕр ссардтой ӕмӕ хорзӕх, ахӕм хорзӕхӕн аккаг систы бынтон ӕвзонгӕй хӕдонӕй сӕ иу. Ӕмӕ нӕ симд дӕр, нӕ культурӕйы иумӕ куы сисӕм, уӕдӕй размӕ кӕм бӕлдыстӕм, ӕддӕрӕй загътон, Хуыцауы фӕрсынӕн абон мӕнӕ уырыссагау запас фӕхонын байдайынц Сӕрмӕты хуызӕн ӕвзонг курдиатджын архайджытӕ нӕм бирӕ ис. Мӕ главный иу мӕ лӕгӕхтыл фидар лӕудзынӕ слистӕ кӕнджыстӕм. Культурӕйы сгуыхт архайӕджы ном лӕвӕрд ӕрцыд Остъаты Мадинӕйӕн. Уый ацы къабазы фӕкуыста бирӕ азты ӕмӕ ныр та у Абайты Васойы номыл хӕдзар-музейы директор. Сӕрӕбонтӕ бирӕ нӕ Стыр хайбавӕрд уын ис ӕрмӕст культурӕйы нӕ, фӕлӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн йӕ сарӕзтадон мидӕгсты. Мӕнӕн фидар мӕнӕн дарддӕр дӕр архайут, дарддӕр дӕр нӕ цин кӕнут, ӕмӕ дӕр алыхатт дӕр фарсдзыстӕм. Цытджын мадзалы уыд ӕхсызгон сюрпризтӕ дӕр. Анзор ӕрмӕст йӕ усӕн иу зарӕг сакодта, уый дӕр нӕхъӕн састӕй. Уал ирон лӕг афтӕ нӕ рӕхсын байдайы. Фӕлӕ нӕ районы хӕрзӕгдзинад хӕссыс паддзахадон мадзӕлтты дӕр, районы ӕмвӕзадыл дӕр цы мадзӕлттӕ вӕййы, дын дарддӕр дӕр Хуыцау тыхмӕ ӕнӕниздзинад раттӕд. Президент Эдуарды фырт, уарзӕм дӕ, кӕнӕм дын кад, ӕнтыстджынӕй бирӕ азты дӕ къӕлӕтджыны фӕбад. Хорзӕхджын чи рцыд, уыдонӕн арфӕ ракӕнгӕ Гаглойты Алан банысан кодта, Республикӕ Хуссар Ирыстоны райрӕзтмӕ цы стыр хайбавӕрд бахастой, уый. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, дарддӕр дӕр сӕ ӕнтыстытӕй ахъаз кӕй кӕндзысты Хуссар Ирыстоны размӕцыдӕн ӕмӕ фидардӕр кӕнынӕн. Президент иннӕ куы сарӕзта, мӕнӕ дӕр сараздзӕнис. Паддзахад иннӕ арӕзгӕ нӕу. Уымӕ гӕсгӕ чи уӕ кусын хъуамӕ мӕнӕ райдаугӕ, алчидӕр ӕмбарон фыдӕбон кӕна, мӕнӕ фӕхонын райдайынч. Нӕ фыдӕбон иу дӕр уксигапилга Neşe суммӕ кӕстӕртӕн цъусдӕр аразинаг уаид хӕмахомадон саразӕн фылдӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахад ӕмӕ адӕмы раз сӕ лӕггӕдты, бирӕ азты ӕнтыстджын архайд ӕмӕ стыр профессионализмы тыххӕй Фыдыбӕстӕйы хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 15 азы сыххӕсты цытӕн майдантӕй, кадджын нӕмттӕ ӕмӕ кады грамотатӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты хуыздӕр кусджытӕ. Хорзӕхджын чи ӕрцыд, уыдон дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой президентӕн сӕ архайдӕн сын кӕй саргъ кодта, уый тыххӕй ӕмӕ ныфс бавӕрдтой, дарддӕр дӕр ӕппӕт тыхтӕ кӕй архайдзысты республикӕйы дарддӕры райрӕзтыл ӕмӕ сӕ хайбавӕрд кӕй хӕсдзысты йӕ культурон, ахуырадон ӕмӕ экономикон размӕцыды хъуыддагмӕ. Чертхъоты Регина, Бететы Алим, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан федта бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕй йӕ хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хӕрзарӕзт кӕцытӕ цӕуы, уыдоны. Цӕрджытӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц куыстыты фӕудмӕ, зӕгъгӕ сӕ тынг тыхсын кодта сӕ кӕртыты мӕгуырау уавӕр. Абон президент бабӕрӕг кодта Джиоты Аланы проспекты кӕрон 132 А, Б ӕмӕ В-йы бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты кӕртытӕ. Территоритыл кӕнынц хӕрзарӕзтадон куыстытӕ. Президент йӕхӕдӕг федта, арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уыдон. Техника фаг кӕны. Инспекцион азылды рӕстӕджы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ сӕ зӕрдӕ мӕйы ӕмгъуыдмӕ ис ӕппӕт куыстытӕ дӕр бакӕнын. Инвестпрограмма цалынмӕ нӕ байдыдта, уӕдмӕ амайын, авалӕг ирозын аразын. Фаллаг фарсмӕ дӕр хъӕуы. Фаллаг фарсмӕ. Магазин. Президент беседӕ кодта бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты цӕрджытимӕ дӕр. Уыдон бузныджы ныхӕстӕ загътой, бирӕ азты сӕ цы проблемӕтӕ тыхсын кӕны, уыдон аскъуыддзаг кӕнынмӕ кӕй ӕрӕвнӕлдтой, уый тыххӕй. Къӕвдабонты-иу дон калд ныккӕндтӕм дӕр ӕмӕ ацы хъуыддаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр зындзинӕдтӕ ӕвзӕрын кодта цӕрджытӕн. Банысан кодта 132 бӕстыхайы цӕрджытӕй сӕ иу. Ныр ацы проблемӕ иуварсгонд ӕрцӕудзӕн, ныфс бавӕрдта Гӕбӕраты Алан. Хорошо. Что автошауиру бентела Хорошо. Спасибо вам. Спасибо вам большое. Тебя. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ацы аз хӕрзарӕзт скӕндзысты Джиоты Аланы проспектыл 183-ӕм, 185-ӕм ӕмӕ 187-ӕм бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты кӕртыты рӕзтӕ дӕр. Кокойты Анжела, Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Президент Гаглойты Алан парламентмӕ ратификацийы нысанӕн рахаста ӕфхӕрд ӕххӕсткӕныны органты ӕмӕ уголовон ӕххӕсткӕныны системӕйы кусджыты ӕмӕ сӕ бинонты пенсийӕ сифтонг кӕныны фӕткы фӕдыл Уӕрӕсейы Федерациимӕ бадзырд. Бадзырды нысан у Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕнгӕс системӕйы уагдӕтты кусджыты пенсион ифтонгады фарстытӕ ӕрбиноныг ӕркӕнын. Кӕд ӕмӕ пенсиисӕг йӕ цӕрӕнбынат аива, уӕд, банысан кодтой пресс-службӕйы. Банысан ма кодтой, зӕгъгӕ, бадзырды уагӕвӕрд фадат ратдзӕн Юстицийы министрады тӕрхондоны пъырыстыфты службӕйы ӕмӕ ӕфхӕрд ӕххӕст кӕныны управленийы кусджыты пенси бӕрӕг фӕфылдӕр кӕнынӕн. Ацы хъуыддаг фидардӕр кӕндзӕн пенсиисджыты ӕмӕ сӕ бинонты социалон хъахъхъӕнынад, загътой пресс-службӕйы. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан раарфӕ кодта Мариинаг театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ директор, Стыр театры генералон директор, Уӕрӕсейы адӕмон артист Гергиты Валерийӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Арфӕ дзырдӕ. Ды дӕ нырыккон дуджы иуыл зынгонддӕр музыканттӕй иу. Де сфӕлдыстад дын уарзынц ӕмӕ йын аргъ кӕнынц ӕппӕт дунейы. Хуссар Ирыстоны дын кад кӕнынц ӕрмӕст де стыр курдиатӕн нӕ, фӕлӕ ма 2008 азы августы цы зӕрдылдарӕн концерт ауагътай, уый хӕсты уӕззаудзинад чи бавзӕрста, уыцы адӕймӕгты зӕрдӕтӕ байдзаг кодта сабыр ӕмӕ хӕдбар фидӕны ныфсы мелодитӕй, банысан кодта президент. Паддзахады сӕргълӕууӕг курдиатджын музыкантӕн загъта фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ сфӕлдыстадон ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Абон хицауады сфидар кодтой 2025 азы паддзахадон бюджеты ивӕндзинӕдтӕ. Дзырд ма цыд социалон-экономикон размӕцыдӕн фылдӕр финанстӕ рахицӕн кӕнын, мидхъуыддӕгты органты кусджытӕн пенситӕ, компенсацитӕ ӕмӕ пособитӕ снысан кӕныны фӕдыл ӕмӕ мелиорацион системӕ цалцӕг кӕныны тыххӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕныны тыххӕй. Хицауад растыл банымадта 2025 азы паддзахадон бюджетмӕ фиппаинӕгтӕ бахӕссын. Ацы фарсты фӕдыл раныхас кодта финансты министр Тадтаты Дзамболат. Обусловлена необходимость отражения решений сопредседателя Межправительственной комиссии по социально-экономическому сотрудничеству между Республикой Южная Осетия и Российской Федерацией от 28 апреля 2025 года, а также увеличение расходных обязательств по некоторым главным распорядителям бюджетных средств Республики Южная Осетия. В соответствии с пунктом 2 решения предлагается к перераспределению объемов финансовой помощи Российской Федерации в размере 158,9 миллионов рублей между статьями «Финансовая помощь Республики Южная Осетия на социально-экономическое развитие» и «Финансовая помощь на осуществление бюджетных инвестиций в рамках реализации инвестиционной программы содействия социально-экономическому развитию». Уый фӕстиуӕгӕн Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзтӕн финансон ӕххуысы гуырахст уыдзӕн 6 миллиард сомӕй фылдӕр. В рамках реализации инвестиционных программ, в том числе государственной программы социально-экономического развития Республики Южная Осетия, 934,6 миллионов рублей. Во исполнение отдельных пунктов решения расходную часть государственного бюджета предусмотрено увеличение финансовых средств Комитету промышленности, транспорта и энергетики на погашение задолженности по электроэнергии перед Интеррао, перед поставщиком из Российской Федерации на 86,6 миллионов рублей. Ивӕндзинӕдтӕ бандавдзысты бюджеты хӕрдзты хайыл дӕр, ноджыдӕр ма сӕм бахӕсдзысты уӕлӕмхас финансон фӕрӕзтӕ. Расходную часть государственного бюджета закладывается также дополнительные бюджетные ассигнования следующим ГРВС в объеме на 13,3 миллиона рублей. Это Министерство сельского хозяйства, Министерство труда и социальной защиты, Комитету по молодежной политике, спорту Республики Южная Осетия, Комитету государственного имущества, прокуратуре, Таможенному комитету, администрации Цхинвальского района и ЮГУ имени Дебилова. Хицауад Хицауады уӕнгтӕ ма растыл банымадтой мидхъуыддӕгты органты кусджытӕн пенситӕ, компенсацитӕ ӕмӕ пособитӕ снысан кӕныны тыххӕй куысты рӕстӕг банымайыны фӕткмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын дӕр. Уагӕвӕрд фадат ратдзӕн фӕндаджы змӕлынадмӕ цӕстдарды паддзахадон инспекцийы ӕмӕ фыдракӕндты, коррупцийы ӕмӕ экстремизмы ныхмӕ тохы дӕлхӕйтты кусджыты уӕлӕмхас социалон гарантитӕй ӕмӕ льготӕтӕй сифтонг кӕнынӕн. Ныры онг уыдонӕн сӕ куысты рӕстӕг льготӕмӕ гӕсгӕ нымад нӕ цыд. Наши пенсионеры и кто в дальнейшем будет выходить на пенсии, это они будут вот эти льготные получать. Абон ма хицауады уӕнгтӕ финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кодтой Църипойны донхӕрӕн къанау сыгъдӕг кӕныны куысттӕ бакӕныны тыххӕй дӕр. Константин Хасанович, по вашему поручению предлагаем выделить 572 400 рублей Министерству сельского хозяйства для мелиорации на очистку Терепунского растительного канала в районе села Арцег Цхинвальского района. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Фӕсарӕйнаг контролон нымайӕн палататы къухдариуӕггӕнджытӕн университет Сириусы уагъд цӕуы уникалон ахуырадон программӕ. Балцы рӕстӕджы Хуссар Ирыстойнаг делегаци фембӕлд Абхазы контролон нымайӕн палатӕйы сӕрдар ӕмӕ аудитортимӕ. Ацы аз ӕнудӕсӕмӕй дыууын ӕвдӕм апрельмӕ университет Сириусы уагъд цыд фӕсарӕйнаг органты къухдариуӕггӕнджытӕн курсытӕ. Программӕмӕ хаст ӕрцыдысты ахуыры алыгъуызон хуызтӕ, раззагондӕр экспертты лекцитӕ, интерактивон тренингтӕ ӕмӕ практикон ахуыртӕ. Хайадисджытӕн фадат уыдис кӕрӕдзийӕ фӕлтӕрддзинад исынӕн ӕмӕ паддзахадон аудиты фадыджы раззагондӕр практикӕ базонынӕн. Представителями контрольно-счетной палаты в образовательном модуле были временно исполняющие обязанности председателя Эдуард Шамилевич Цыранов и я. В образовательном модуле также приняли участие высшие представители контрольных органов с иностранных государств, таких как Саудовская Аравия, Мали, Бурунди, Буркина-Фасо, Гамбии и Абхазии. Из лекционных блоков, представленных ведущими специалистами Счетной палаты Российской Федерации, а также экспертами с разных регионов Российской Федерации, которые освещали функционирование контрольных органов Российской Федерации. Также нам была предоставлена возможность поучаствовать в тренингах, которые развивали коммуникативные навыки аудиторов. Балцы фӕлгӕтты организацигонд ӕрцыд Абхазы Республикӕйы контролон нымайӕн палатӕйы сӕрдар ӕмӕ аудиторимӕ фембӕлд дӕр. В ходе нашей поездки также состоялась встреча с председателем и аудиторами Контрольной палаты Республики Абхазия. Встреча прошла на территории Абхазии по приглашению абхазских коллег. Председатели контрольно-счетных органов договорились о подписании соглашения о сотрудничестве по обмену опытом и повышению квалификации. Уымӕй уӕлдай ма курсыты программӕмӕ хаст ӕрцыд экскурсион программӕ дӕр, уый та хайадисджытӕн фадат радта университет Сириусы ахуырадон къабазы ӕмӕ инфраструктурӕ базонынӕн. Плитьяна Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Дунеон акци Уӕлахизы эстафетӕ ӕрхӕццӕ Ленингоры районмӕ. Уым Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты номыл цырты раз уагъд ӕрцыд цытджын мадзал. Хайад дзы райстой арӕнхъахъхъӕнджытӕ, хицауады минӕвӕрттӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл стыр азы сӕххӕсты цытӕн ӕхсӕнадӕмон ӕфсӕддон-патриотон акци Уӕлахизы эстафетӕ 2025 ӕрхӕццӕ Хуссар Ирыстонмӕ дӕр. Абон цытджын церемони уагъд ӕрцыд Ленингоры поселочы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты номыл цырты размӕ. Церемони бакодтой Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Российы Федерацийы гимнты зӕлтӕ. Арӕнхъахъхъӕнджытӕ Ленингоры районы администрацийы минӕвӕрттӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтарты рухс ном ссардтой, иу ӕдзӕмӕй алӕугӕ ӕмӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой цыртыл. Погляди на моих бою, Хотя мне 25. Трудный путь им пришел. Это те, кто в штыки. Управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг булкъон Андрей Колесников йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕлахизы эстафетӕ бирӕ азты у иудзинад, хӕлардзинад ӕмӕ хӕдбар паддзахӕдты хсӕн ӕмгуысткӕнынад фидар кӕныны символ. Хотелось бы отметить, что основными целями эстафеты Победы является недопущение фальсификации, искажения и пересмотра итога Великой Отечественной войны 1941-1945 годов, увековечение подвигов воинов-пограничников, совершенных в годы войны, привитие чувства глубокой любви и верности к Родине, гордости и уважительного отношения к истории своей страны, и укрепление дружбы и доверительных взаимоотношений между пограничными ведомствами, а также народами государства дружества. Акци Уӕлахиз эстафетӕ уагъд цӕуы Хӕдбар Паддзахӕдты Цӕдисы бӕстӕтӕй фарасты. Йӕ хайадисджытӕ сты цӕдисон бӕстӕты арӕнхъахъхъӕнджытӕ. Цалдӕр боны фӕстӕ Уӕлахизы эстафетӕйы кубок лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Цӕцӕны Республикӕйы Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы кусджытӕм. Церемония, посвященная завершению прохождения эстафеты, пройдет 28 мая 2025 года в городе Москве в Александровском саду на территории мемориального комплекса «Могила неизвестного солдата». Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртаз йӕ раныхасы ӕрдзырдта Ленингоры районы цӕрджытӕ Стыр Уӕлахиз ӕрбаввахс кӕныны сӕрыл хъӕбатырӕй кӕй тох кодтой, уый фӕдыл. Еще раз хочу выразить огромную благодарность пограничному управлению Федеральной службы безопасности за организацию и помощь в организации этого мероприятия. Всем нам желаю мира, добра, ясного неба. Ведь подвиг этих героев, которые не вернулись с фронтов Великой Отечественной войны, мы обязаны чтить. Куыд сты азы размӕ, афтӕ та ныр дӕр ирон лӕппутӕ дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕнынц сӕ ӕфсӕддон хӕс, сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисгӕ хъахъхъӕнынц Райгуырӕн бӕстӕйы арӕнтӕ. Их потомки сегодня с достоинством выполняют священный долг. Спасибо вам всем, мирного неба над головой, счастья вам и процветания. Акцийы фӕлгӕтты официалон хайы фӕстӕ уыд быдырон къӕбиц дӕр. Мадзал фӕцис концертӕй. Праздник День Победы отмечает вся страна. Надевают наши деды боевые ордена. Их с утра зовет дорога на торжественный парад. И задумчиво с порога вслед им бабушки глядят. С Днем Победы, ветераны! Поклон вам низкий до земли. Живите долго и спокойно, не зная горя и беды. Акци Уӕлахизы эстафетӕ банысан кодта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтарты нысаниуӕг ӕмӕ ӕвзонг фӕлтӕрты патриотон хъомылады ахсджиагдзинад. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл ӕстӕазы цы хӕсты цытӕн презентаци уыд уникалон чиныг ахӕм номимӕ Путь к Великой Победе. Ратный подвиг воинов Южной Осетии. Уый арӕзт ӕрцыд архивон документтӕ, къамтӕ ӕмӕ сӕ сывӕллӕтты мысинӕгты бындурыл. Дзырд цӕуы фронты хӕцӕг ирон хӕстонты ӕмӕ фӕсчъылдымы кусӕг адӕмы тыххӕй. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл ӕстазы цы хӕсмӕ Цхинвалы уагъд ӕрцыд презентаци чиныг Стыр Уӕлахизмӕ фӕндаг хуссарирыстойнаг хӕстонты стыр хъӕбатырдзинадӕн. Уникалон рауагъдад кӕсджыты зонгӕ кӕны Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй хӕсты хайадисӕг Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтартӕ. Чиныг бацӕттӕ кодта информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитет ӕмӕ йӕ тираж у 500 экземпляры. Издание книги утверждено в государственном плане мероприятий Координационным штабом по подготовке государственных мероприятий. И издание этой книги, я вот продемонстрирую журналистам, наверное, у вас оно тоже есть, оно стало возможным при личном участии, финансировании и поддержке президента нашей республики Алана Эдуардовича Гаглоева. Он отнесся к этой книге с очень большим интересом, всегда интересовался, как она, что в нее войдет. А, наверное, символично то, что, ну, естественно, она не смогла вместить всех участников истории и фотографий всех осетин, но мы символично вложили в эту книгу истории 80 ветеранов и героев Советского Союза, выходцев из обеих частей Осетии. Ацы чиныг у фото ӕмӕ видеоӕрмӕджытӕ, архивон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ хӕстонты фӕдонты мысинӕгтӕ ӕмбырд кӕныны фӕдыл стыр куысты хатдзӕг ӕмӕ дзы ӕрӕмбырдгонд ӕрцыдысты Уӕлахизмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыцы адӕймӕгты историтӕ. Похоронки, извещения. Только по Ленингорскому району вот у нас две папки, которые приходили из отдела по учету потерь сержантского рядового состава с действующей Красной Армии. Вот здесь и Бумага демонстрирует вот эту, то есть какие корешки были из-под чего, вот на этом и печатались. Прямо на них присылали. Да, прямо на них присылали. Это было основанием для того, чтобы семья подавала на пенсию по содержанию. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд чиныджы гъӕдмӕ. Йе сфӕлындзӕн, йӕ гӕххӕтт, йӕ ӕддаг шрифт ӕппӕт дӕр ӕххӕстгонд ӕрцыдысты стыр профессионалон ахастимӕ. Хотел бы выразить от лица президента Республики Южная Осетия большую благодарность Комитету информации и печати за проделанную работу. Это огромный труд, как подчеркнула Мария Феликсовна, не только комитета, но и всех наших граждан, которые посодействовали в ее создании, приносили архивные материалы, материалы своих дедов, прадедов, предков, участвующих в Великой Отечественной войне. Спасибо вам огромное за эту книгу. Она станет действительно достоянием этой круглой даты, этого юбилея. Хуссар Ирыстон ссис хӕсты ахсджиаг фӕсчъылдым. Мингай ирон адӕймӕгтӕ фӕцыдысты фронтмӕ ӕмӕ тох кодтой иууыл карздӕр тохты ӕмӕ ӕвдыстой ӕнӕбасӕтгӕ тых ӕмӕ ӕхсар. Чиныджы дзырд цӕуы ӕхсар ӕмӕ фидар удыгъӕды символ чи систы, уыцы хъайтарты, раззаг хӕххытыл чи тох кодта ӕмӕ фӕсчъылдым удуӕлдай куыст чи кодта, уыдон фӕдыл. Боевому пути наших воинов можно писать историю самой Великой Отечественной, потому что везде, во всех крупнейших сражениях принимали участие воины из Южной Осетии. Это Сталинградская битва, сражение за Кавказ. Главная битва Великой Отечественной – это битва за Днепр, за форсирование Днепра. И там погибло много наших земляков. Многие получили там медали, ордена, звание Героя Советского Союза. На Белорусском фронте, даже вот на северных фронтах, под Мурманском, под Ленинградом, там сражались воины из Южной Осетии. Чиныджы ӕрмӕджытӕ бацӕттӕ кӕнынӕн стыр ӕххуыс бакодта историк Джиоты Мурат. Уый бирӕ азты архайы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ирӕтты хайадисты фӕдыл фарстытӕ рабӕрӕг кӕныныл. Говорит о Великой Отечественной войне можно очень много, а больше надо, наверное, делать, чтобы сохранить память об этой войне, сохранить память о людях, которые принесли нам эту победу, отдали свою жизнь. Мы гордимся и заслуженно гордимся осетиной тем, что действительно по числу героев Советского Союза занимаем первое место среди народов Советского Союза. Вот вчера или позавчера, листая вот интернет, я прочел фразу, я не помню, кем было там сказано, эта фраза, она была: «Осетины самый героический советский народ». Просто вот и Шмаразгас Коттун, а еще фразы автоведи даже. И действительно это так. Ацы чиныг ӕрмӕст историон куыст нӕу, уый ирд ӕвдисӕн у ирон адӕмы стыр тыхы ӕмӕ фидар удыгъӕды фӕдыл, кӕцытӕ ӕппӕт зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕйӕ нӕ фӕтасыдысты ӕмӕ сӕрыстырӕй рацыдысты дыууынӕм ӕнусы ӕвирхъау ӕвзарӕнты сӕртыл. Мадзалы организатортӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ сӕ зӕрды ис чиныджы дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг томтӕ дӕр мыхуыры рауадзын. Бязырты Стелла, Коцты Аидӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы хорзӕхджын ӕрцыдысты Джуссойты Нафи ӕмӕ Плиты Грисы номыл литературон премиты лауреаттӕ. Уӕлахиздзаутӕн лӕвӕрд ӕрцыд ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Цытджын церемони адарддӕр чысыл концертӕй. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд Джусойты Нафи ӕмӕ Плиты Грисы номыл аив литературӕйы фадыджы премиты лауреатты схорзӕхджын кӕныны цытджын церемони. Премийы бындурӕвӕрӕг у хӕрзаудӕн фонд Амонд. Экраныл ӕвдыст ӕрцыд ХИПУ ТВ-йы бацӕттӕгонд фильм Нафи. Мадзалы хайад райстой зонадон ӕмӕ сфӕлдыстадон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, университеты студенттӕ ӕмӕ уазджытӕ Цӕгат Ирыстонӕй. Хӕрзаудӕн фонд Амонд-ы сӕргълӕууӕг Чилӕхсаты Хъазбег бузныджы ныхӕстӕ загъта конкурсы хайадисджытӕн. Ардӕм чидӕриддӕр ссыди, уыдон сӕрӕбон бирӕ уӕд, уӕлдайдӕр мӕнӕ нӕ сӕгӕттаг ӕфсымӕртӕ. Хӕрзаудӕн фонд Амонд-ы бындурӕвӕрӕг Уӕрӕсейы Федерацийы Самарайы областы ирон националон культурӕйы центры сӕргълӕууӕг Хуыгаты Ростик банысан кодта Джусойты Нафийы лӕггӕдтӕ ирон ӕвзаг, литературӕ ӕмӕ ӕмткӕй культурӕйы райрӕзтмӕ. Уый ма ныфс бавӕрдта Къуыдаргомы разамынадимӕ кӕй бацархайдзысты Дзауы районы поэты райгуырӕн хъӕу Замтареты Нафийы бинонты хӕдзары среконструкци кӕнын. Фидарӕй кӕнын бантыстин. Ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй мах музей сараздзыстӕм у. Мӕ гӕсгӕ стауызмӕ фидарӕй зонын, кӕй йӕ сараздзыстӕм. Нафийы сӕрмагонд стыр хайбавӕрд ирон литературӕйы историмӕ, банысан кодта Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы Парламенты депутат Уататы Зелимхан. Афтӕмӕй уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд, дзӕбӕх уӕд. Нафи цыфӕнды уый мах никуы скӕндзыстӕм, фӕлӕ йыл куыд архайӕм, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Йӕ хорздзинад цытӕ ныууагъта, уыдон хъуамӕ кӕстӕртӕ кӕсой, скъолатӕн сӕ хъуамӕ дӕттой ӕмӕ скъолатӕ хъуамӕ зоной нӕ кӕстӕртӕ. Нафи махӕн цӕрдзӕн, цалынмӕ ирон лӕг уа, уымӕн ӕмӕ уыцы хъӕздыгдзинадӕн ферох кӕнӕн нӕй. Йе куы никуы ферох кӕнӕм, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Паддзахадон университетӕн балӕвар кодта Нафийы ныв, йӕ автор Чилӕхсаты Магрез, афтӕ ма Цӕгат Ирыстоны делегацийы уӕнгтӕ Уататы Бибойы номыл майданӕй схорзӕхджын кодтой Джусойты Клавдия, Хуыгаты Ростик ӕмӕ Чилӕхсаты Хъазбеджы. Еппӕтӕн дӕр бузныг. Бузныг зӕгъын мӕ фӕнды мӕнӕ горӕты библиотекӕгӕстӕн, мӕнӕ зӕгъ чидӕртӕ и, алы библиотекӕ дӕр арынц ме фсымӕрты номыл. Цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ардӕм чи рбацыд абон, уыдонӕн та мӕ бон дзурын нӕу, уымӕн мӕ мӕ зӕрдӕ уынгӕг кӕны, фӕлӕ сын мӕ урссӕрӕй ныллӕг кувын ме ппӕтӕн дӕр. Ростикы тыххӕй та мӕ бон дзурын нӕу. Цы зӕгъон, стыр аланты взаджы дзырдуатон сконд ахӕм дзырдтӕ нӕй. Ростикӕн куыд зӕгъон, цы сарӕзта мӕ цы аразынмӕ хъавы. Ростик бузныг. Мӕ мады фсымӕр дӕр ӕмӕ мын ноджы бирӕ дӕ мады фсымӕртӕ куы ӕрцӕуын уӕд. Плиты Грисы номыл литературон премийы лауреаттӕ уыдысты ирон филологийы факультеты студенттӕ Джажиты Кристина ӕмӕ Хъуцъистаты Олеся. Уыдонӕн лӕвӕрд ӕрцыд фӕйнӕ 25 000 сомы. Джусойты Нафийы номыл премийы лауреаттӕ та систы фыццаг къӕпхӕны лауреат, публицист, Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналист Биазырты Роланд, дыккаг къӕпхӕны лауреат, Цӕгат Ирыстоны фысджыты цӕдисы уӕнг, поэт Къадзты Станислав ӕмӕ ӕртыккаг къӕпхӕны лауреат та Хуссар Ирыстоны фысджыты цӕдисы уӕнг, поэтесса Хуыджеты Аза. Премийы фыццӕгӕм къӕпхӕны лауреаттӕ ӕхцайы преми уыд 2000 сомы, дыккаг къӕпхӕны 150 000 сомы ӕмӕ ӕртыккаг къӕпхӕнӕн та 100 000 сомы. Нафийы цардӕмархайды тыххӕй киноныв саразыны тыххӕй сӕрмагонд хорзӕх 100 000 сом радтой фильмы автортӕн, ХИПУ ТВ-йы архайджытӕн. Йӕ къухдариуӕггӕнӕг Джиоты Алла банысан кодта, ӕхцайы фӕрӕзтӕ кӕй арвитдзысты сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн. Мах дӕр нӕ хайбавӕрд бахӕссӕм уыцы лӕппутӕн сӕ хорз хъуыддаг аразын, схайдзӕн сӕмӕй сӕрибармӕ рӕсугъд зӕрдӕ алкӕмӕн дӕр ӕй. Аив литературон конкурсы активон архайды тыххӕй кады грамотатӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Цӕриаты Валери, Тедеты Индирӕ, Дыгъуызты Залинӕ ӕмӕ Гуыцмӕзты Мери. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ цӕст, уардзӕн къӕвда. Знауыры районы бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 9. Дзауы районы бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 8. Къуайсайы бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 7. Ленингоры районы бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 10. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 15 градусы, ӕхсӕвы та 9. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.